Wel, i 2 flynedd yn ôl, mi oedd y Gwasanaeth Llysoedd a Tribunlysoedd eisiau diwygio y ffordd oedden ni'n gweithio. A rhan greiddiol o hynny oedd tynnu nifer o achosion y lleia difrifol allan o'r llysoedd a bod nhw'n cael ei gwneud ar-lein. Wrth gwrs, yr rhan o'r broses ddiwygio, roedd yna symudiad pendant at ddigideiddio prosesa'r llys. Ac felly, trwy wneud hynny, trio gwneud cyfiawnder yn fwy hygyrch i bawb. Yn naturiol, mi oedden ni'n ymwybodol bod angen cael yr hygyrchedd yna i Gymru Cymraeg. Felly, mi wnaethon ni yn ddian iawn yn y broses pan oedden nhw'n cynnal nifer o sioeau teithiol ar hyd y lled Cymru a Lloegr i gyflwyno y ffaith bod ni yn mynd i ddiwygio'r gwasanaethau. Mi wnaethon ni wrth gwrs fel swyddogion y Gymraeg amlygu'r ffaith bod angen i'r gwasanaethau fod yn Gymraeg o ran cydymffurfio efo cynlluniaeth ac yn y blaen. Nes i ffeindio bod hi'n ofnadwy o bwysig i cyfarfod wyneb y wyneb. A hwnna oedd y peth pwysica un, swn i'n deud, i unrhyw sefydliad i feddwl amdano fo pan da'n dechrau prosiectau fel hyn. Wrth ddigideiddio gwasanaethau, da ni yn cynnal sesiynau efo'r cyhoedd mwyn wneud yn siŵr bod yr iaith da ni'n defnyddio yn gwasanaethau digidol yn gyfarwydd, bod yn hawdd i deall, achos yn y pen draw wedi ben ydy, da ni eisiau i'r cyhoedd defnyddio'r gwasanaethau wedyn, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n defnyddio iaith bob dydd mewn ffordd yn hytrach na iaith lenyddol. Dyna sy'n bwysig. Da ni wedi trio gwneud yn siŵr bod yr iaith mor syml fel bod nhw'n cadw nhw ar y trywydd Cymraeg heb bod nhw'n neidio i'r llwybr Saesneg ac felly yn eu colli nhw fel cwsmer fel tai o ran y Gymraeg. Mae'n bwysig bod ni'n brofi fo cyn roed o allan yna, achos da ni eisiau gwneud siŵr bod o'n iawn. Mi fyswn i'n deud mae un o'r effeithiau mwyaf positif o hyn i gyd ydy oherwydd bod ni wedi ceisio gwrando ar lais defnyddwyr Cymraeg wrth atblygu rhai o'r platfforms yma, ydy bod nhw yn gallu mynd ar-lein ac yn cael mynediad i gyfiawnder mewn iaith sydd falle chydig bach haws i'w deall. Dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o bobl yn HMCTS yn Llundain beth bynnag ac hefyd allan Gaerdydd yn dechrau yn meddwl bod hi mynd i fod yn gostus a trafferthus i gael gwasanaethau Cymraeg. Ond ar ddiwedd y diwrnod tydi hynny ddim yn wir. Da ni yma fel gwasanaeth Cymraeg iddyn nhw.